suite. Mais d'abord, l'édito international d'Europe 1. Bonjour Vincent Hervouette. Bonjour. En Espagne, le bilan est catastrophique. Des inondations dans le sud-est du pays, près de 100 morts, 3 jours de deuil national. Mais alors vous nous dites que ce n'est pas la seule calamité de l'Espagne. L'autre, c'est sa classe politique. Oui, parce qu'en face d'une catastrophe, le réflexe politicien, c'est de trouver un bouc émissaire. En général, on attend que les secours d'urgence aient fini de travailler, qu'on ait enterré les morts ou qu'au moins on les ait décomptés. Pas en Espagne, où la gauche et la droite ont commencé à se bagarrer hier alors que les inondations n'avaient pas fini de dévaster la région de Valence et l'Andalousie. Le nombre de morts approchait la centaine, mais au Parlement, le gouvernement ne s'occupait que d'une loi qui renforce son contrôle sur l'audiovisuel public. L'opposition de droite s'en est indignée. La gauche a contre-attaqué en accusant Valence d'avoir supprimé l'unité de secours d'urgence. Qu'importe si ce SAMU régional imaginé par la gauche, annulé par la droite, n'a jamais existé. Il a fallu que le roi, Philippe VI, apparaisse en grand uniforme pour exprimer ses condoléances et dise qu'avec la reine, il se tenait aux côtés des sinistrés pour que cesse la bronca et que 3 jours de deuil national soient décrétés. Le souverain se tient au-dessus de la mêlée, c'est l'atout de la monarchie. Ça plaît, c'est la déliquescence de la démocratie espagnole. Alors le Premier ministre socialiste Pedro Sánchez, il gouverne alors que la gauche a été battue par la droite aux élections l'an dernier. Oui, aux élections municipales et régionales, les socialistes du PSOE ont pris une raclée. Au Sénat aussi, la droite est majoritaire. Aux élections législatives, le Parti populaire de centre-droite et Vox, les dissidents plus conservateurs, l'ont encore emporté avec 4 millions de voix d'avance. Mais c'est quand même la gauche qui gouverne, en s'appuyant sur l'extrême gauche, les Basques, les Galiciens, et en obtenant le soutien tacite des indépendantistes catalans. Évidemment, ces partis régionaux monnaient chère leur appui et leur marchandage affaiblissent toujours plus l'État central. Et c'est ainsi que depuis 6 ans, les socialistes restent au pouvoir alors qu'ils sont désavoués dans les urnes. Sur le long terme, ce tour de passe-passe est évidemment malsain. Ce qu'il y a encore plus, c'est de délégitimer l'adversaire, c'est de rejouer la guerre civile en dénonçant sans cesse le péril fasciste. Ça, c'est vrai que les socialistes instrumentalisent l'histoire. Mais à défaut de mener une politique de gauche sur le plan économique et social, l'Union européenne les en empêche, les socialistes espagnols offrent à leurs électeurs des revanches symboliques. Ils ont rebaptisé les rues, démonté les statues, liquidé tous les symboles de la victoire franquiste. Franco lui-même et José Antonio Primo de Rivera, le créateur de la Phalange, ont été expulsés de leur tombeau à la vallée de Los Caídos. Sur les questions sociétales, la barre est à gauche toute et l'urgence, c'est de discréditer la droite assimilée au fascisme. L'apparition de Vox, un parti eurosceptique, anti-immigration, anti-woke et contre les autonomies régionales, a été une divine surprise. L'alliance électorale entre Vox et les libéraux du Parti populaire donne un ennemi à terrasser à tous les nostalgiques pressés de scander « No pasaran ». On pourrait se dire que l'Espagne se normalise avec une droite populiste comme chez ses voisins. La réalité, c'est que les vieux démons de la division sont réveillés. Il faudrait ajouter l'indulgence accordée aux Basques mal repentis de l'ETA, la reconquête islamiste, les scandales de corruption en cascade, le dernier en date éclaboussant d'ailleurs l'épouse de Pedro Sánchez, et vous comprenez que 93% des Espagnols considèrent que la classe politique est le principal problème de l'Espagne. Ce raz-de-marée est bien plus grave que les inondations à Valence, car c'est l'Espagne qui se noie. Signature Europe 1, ainsi va le monde et ainsi va l'Espagne. Vincent